مالي انا ومالها، مالها خليها في حالها، حالها مش هغر شكلها ما انا عارف انها هترجع تاني بمزاجها. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. J'aurais supporté les larmes qui me traversent le corps et qui font couler mes larmes. J'aurais supporté les balles, dissocier le bien du mal, les yeux recouverts d'un voile. Mais j'ai su voir dans ton âme, j'y ai vu de nombreuses vagues et des plantes qui se fanent. Donc j'ai dû briser le vase qui contenait ton esprit. Ya Habibi, tu es tombé comme la pluie. T'as déboulé dans ma petite vie, dans ma ville comme un ovni. Puis t'es parti comme le jour qui laisse place à la nuit. Et quand t'es parti, ton absence a laissé place à l'ennui. هقولك كلمة واحدة أبرك من كلام كتير، ما بعرفش أكون رومانسي لكن عليكي بغير، مش بثبتلك إني جامد ولا عايز أبان تقيل. أنا